Хула кунӗ тӗлне Чӑваш Ен наци телевидени Шупашкарта пурӑнакансем валли кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмакпа чупасси спортпа кану акцине йӗркелерӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра та вӑл хӗвеллӗ кӑмӑлпа иртрӗ. Хӗрсенчен хӑшӗ-пӗри ҫулталӑка яхӑн ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленет. Вӗсем хӗлӗн-ҫӑвӗн ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакне ураран ямаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри палӑртнӑ тӑрӑх, кӗллесӗррипе пачах манса кайнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ йӗркеленӗ пуҫарӑва паспортпа тата 8 сантиметртан ҫӳллӗрех кӗлеллӗ пушмакпа килмеллеччӗ. Тупӑшӑва хутшӑнма хатӗрленекенсем старта тухнӑ вӑхӑтра куракансем концерт курса савӑнчӗҫ. Татьянӑпа Наталья старта пӗрремӗш тухрӗҫ. Ӑмӑрту ҫӑмӑлах пулмарӗ. Апла пулин те Татьяна Алексееван ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Ҫак саманта 4 ҫул кӗтнӗ вӑл. Тӑватшарӑн тӑрса тупӑшсан юлашкинчен ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Кунта вара чеереххисем туфли хывӑнса ан юлтӑр тесе скотчпа ҫыхрӗҫ. Ҫамрӑккисемпе танах аслӑрах ҫултисем те тупӑшма шикленмерӗҫ. Хӑш-пӗрне шел те ӑнмарӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Николай Яковлев, Республика.